ганами зробив, будуть вимірахли шия паджамас. Олена? Експерименти я паджамас, Олена? Експерименти я паджамас. Сізі таку стережемось була чхат. Єпай, хана? Оля, дігіль назли! Че вармія керека дону назла пельмекін? Тимі, тимі назан, чекаль спатлай. Назла тут шишей, тут. Назла тут шишей, тут. Єваш чекаль, чекаль з мехурхаєм патламасын. Назла тут, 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 назла тут. Тут, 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 тут. Сен епсіні токмедін, сен епсіні токмедін. Амина данын ічінде вар. Он ічінде сода, карбонитрат. Сода ічінде, он чын сіркен шиш. Назын кишин патлайча, чекалец. Назын кипек долды. А мен анки нечин долмады? Пек аз долды, амина. Йот тутуна назы ошын ехладжа хальба. Назы, сен ичинде кисын епсін токтон, азым? Назы, еваш, еваш, еваш. Тут, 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 тут. Назы, олек орын мистикан. Хой масая, масая хой, хазым. Күштіңіз насын мұнда? Бұл-бұл-бұл-бұл епай ечі да. Назын ке долай-долай-до сақты олымыз патламыз бе? Мен асқы қаймыз. Білмеймін. Жын асын сүркені бүйсілі дана. Йо, оянды соданен қаршы, оны бұшым. Тут нас тут. Екелінен тут нас. Назын сен кипек балабан. Назын кипек балабан. Бах, Аминанки, да я на сеньке гибу. Дам был банджа, а да Аминанки, я на хальба сеньке сенде. Да шо, ма? Энда Амина, да хор. Назвы яп, мадам, как чешим балабанула, чё? Бельмим, назвы, бельмим. Йо-йо-йо, Тиминс, Тиминс, Тиминс. Чекаліңіз, юзлеріңізді сақланыз, қорқайым, тоқтаныз. Бек өзіп, назы, епсі қана мен сізің фоторесіңізді шығарайым. Белке ола жақ, білмейм. Бұл-бұл-бұл епай ічі да, бақыңыз насын долды бізі. Менде епай. Қана мен сізің фоторесіңізді шығарайым. Гири қан, тұр, тұр, тұр. Ана, Амина да сода дебінде йоқтырамын де бар. Йоқ Герихан, тур, балачихам, тур. Корднос, балачихлар, бахнас насын. Супер олды, сіз бегенд нас? Геледжек сефер блезіз не епарық? Ир түлі ренгте алырық, бебахарық кемін пыскасы? Дан, яқшы назы, яқшы тұт пысканы. Дан теже, бебалбанжа олды. Долай оле бахарық? Ебеті қатече, біз ир түлі ренгте алырық. Сондан мирақлы олып. Назы балачықлар сіз бегендіңіз бүгінге біздің экспериментімізі. Пекі ғыленжелі олды өлі қызым балачықлар үшін. Бақыңыз насын ділбер. Біз пек бегендік, пек ғызел. Дамбыр керенді тай балачықлар үшін. Шын үшінде бізде сірке. Сірке үшіне. Пускан үшіне есе сода, карбонитрат. Шынде сода сірке үшіне қойдығында башлай реакция олмая, бе пуска башлай долмая. Біздің видеоларымызды бақыңыз. Ана тіліне балачықларының севгі ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақытсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері ол біздің тіліміздің байлығы.